Dúirt tú go bhfuil ísliú ó thaobh an líon daoine atá ag all alcál in éireann. Deirfinn gur bé an cúisná sin ná tionchar tréis teacht ón ach sláinte Poiblí Alcól in aontaíonn tú le sin? Yeah, is dóla mé mar tá ó gáhíle is an né go dtí gáhíle go dtí gur tháinig an tacht I bhaim hí annacuid dí sport san bhein annacuid fad agus dhéanaan sé sin difriocht agus hí daoine ja beidir go bhfuil an cartaáin an dramsa dúsa viidir is says nanny staters agus rudí masracha ar fá fuing ach si bhí a dhéanamh rinne ná well feice mína an damáiste agus tá mí géirí nach me an damáiste ról tá sé simplí